Sadag. Napalabas, nalaos ti danag ni Laika, apaman anaamuan na nga iti lugar da ti ayan ti uram. At addan ang nagdanag ti balasang, iti naamuan na at tigaya mismo abalay da, tinagtaudan ti uram. Dagos met ngay marayat dagiti kaaruba, ken dagiti bumbero, iso ana subseban ti apoy. Iti sabali a pangir, nakapungtot ni Don Amado, gapo iti panagbiyahe da Albert Candan, anapan iti rancho ti pamilya Natividad. Kinumpiskar na nga rod ti tolbek ti kotse ni Albert, ngem saan anagustuhan ni Doña Caridad ti naramin ti asawa na, ket imparamat na tilugan na ken ni Albert. Banag anakarkaron anagpungtutan ti Don, ket ingkedeng na ti pumanaw paylaeng iti balayda. Kabayatan na, nalausen ti panagdanag ni Laika, gapo tanasip ngeten ngemsan paylaeng asimmangpet ti inana. Bueno papagayam, denggen nyo tituloy ti kabarbaro a nobela tayo a napaulwan. Sadag. Kuna dagiti karuba nagdamagak, asaan da kano nakita nagmalam ni nanang. Kayat ka di asawan da ita, adi pa'y nagawid a pulos. Ayan nga tantinak, sa dino tinapanan na, anya nga tan tinapasamak kan kwa na. Diyak makaid na, diyak lakit di kayat nga dadaka sa mapasamak iti inak. Isong agtignaya ko na, saan amabalin nga agururay aklatan dito'y. Agpatulong nga kadagiti tanod kan opisyal diti lugar mi, tasapulan mi ni nanang. Anya tinapasamak mama? Apay nagsangsangit kayo? Ni papam anak ko. Ni papam. Apay mama? Anya tinapasamak ka ni papa? Pimanaw ni papam, iho. Anya? Nga mapay ka no? Sa dino tinapanan na? Tsaka mo. Ngam ti rason na. Iso ti panangiparamat ko kan ka itilugan ko. Anya? Dayta ti agpaiso, iho. Kat dayta ti pagladingita kunay. Diyos ko, makita mi kumamot na ni nanang. Madandanagan ako na talaga. Itay pa lang nagsapsapon kami. Ngamawan pa lang tinagbanagan ti panagsapsapon ni. Tinasayaan. Mapan kami langan ni di presinto. Agpakadwa aklaan ka ni kapitan. Kinapudno na senyorito. Nangag ko amin ang nagsaritaan da senyor kan senyora. Nana si Mang, dinangran ka din ni papa ni mama. Saan matkit di barok? Naimbagla niya. Tano dinangran na ni mama. Talaga ajak mapakawan. Anya? Ay, senyorito, di ka kumamot agsaw iti kasta. Amam dayjay. Jak malipatan day tanana si Mang. Iso na lang. Tadyak lakit di itulo kadangran ni papa ni mama. Senyorito, paset ti biyag ti agasawa ti agsubang. Ti saan nga agkinaawatan? Nana si Mang, nabayag kayo nagpapay kada kami. Amuyo ti pakasaritaan ti pamilyami. Isa pa nagkunag. Maawatan dakmat siguro. No apay akas jay tinasaw. O anya, komportable ka kadimot la dito'y balay, panyero? Ibagam lang no saan ka komportable. At Di na kon pakadanagan. Agyaman nakit di tayo manugot ka itikid daw ko. At dayta ka manen. Kaya't mo ka di nga ibagak manen, no kasano ti kinasinged ta. Saanen, kompadre? Saanen nanaskan nga ibagam manen kanyak ti pakasaritaan ti panaggayam ta. Kasano,
Ket sansamot nga minan amaong ungpot ti panagyaman mo, kumpadre. Maragsa ka na lang amin. Takanayon nga adda ka iti sibay ko at tumultulong kanya. Talaga akasta. Gaputa aggayem ta, kumpadre. Nanang, anyat ar-aramidin niyo ditoy. Ay, nahalay ka, anak ko. Ay, Laika, jakmeten amo no sa dino ti papanak. Anya? Dahita ti agpaiso, anak ko. Laglagi pag no sa dino ti dalan nga agturong ijay balaita. Ngam jakmeten malagip. Diyos ko, nanang. Isumutla saan da ka nakita nagmalmalam dagiti karo ba tayo? Tatalaga gayam asaan ka nagawid apulos. Ay, anak ko, pakawanan nak. Jak inggagara. Pakawanan nak ko, ma. Awan ang yaman na nanang. Ala, umay kang tagawid tan. Kakabsat, agyaman ak unay kada kayo Agyaman ak iti panang tulong yung kanya ka ng biro kiti inak. Ala nanang, umay kan, agawid tan. Senyora, amangan no anya ti mapasamak kada kayo. Amangan no agsakit kayo, mat gapo iti kastoy nga aramiden nyo. Saan, si Mang? Di nakpakadanagan. Awan ti dakas sa mapasama kanyak. Kabaulak da itoy. Angam, senyora, adaluman ti rabii. Di kailangan ruden ng rabii. Ita, agpuyat kayo pa'y laeng. Anya nga iti mapasamak kada kayo. Si Mang, anya ti basol ko. Senyora, Dakas ka di, no isakit ko ti anak ko. Dakas ka di no ipariknak kan ni Amado. Adyak kayat nga agbanag anak kakaasi ni Albert. Iti imatang dagiti makaamam mo, iti pamilyami. senyora, jakpay napadasan tinagbalin nga ina. Tamuyuwet. Nagbakbakit akon abalasang nga agsirsirbi kada kayo. Angam kit day, maawatak ti marikrik nayo, kas ina ni Senyorito Albert. Iso apanak kunak, awan ti dakes iti araramiden nyo. Iso na lang. Si Man. Dakon kaya ta pagsaritaan. Ala, ingka ginanan. Panawan naklatan ditoy. Oh, kasano nga rodan panyer? Mapan kamadla ka di mga opisina? Kasapulan, panyero. Kasano numapan nakasarakan ni Karidan iji opisina? Alangan mo't aliklika. At nakarbangan na mapanijay, takukuamikat nga rod ti opisina. O, di agkita kayo matlaan. Sana maliklikan da ita, panyero. Basta ti kayat ko, di na maamuan ang makipagnanaadak ita dito'y balay mo. No may papan iti daytaba nagpanyero. Awan ti pagdanagam. Nalpasan ti saritaan ta. Ket no anya ti napagnumuan ta. Iso nga rod ti matungpad. Di paborking ka, ti kaawan ita ni Papam ija balayo. Kumakan. Ngam jak ka ba lang nakitaan ti panagladlad yung hit ni mama? Albert? Amok? Saan ang nakaturog dahi jay dirabi? Gapoy ti pa ng pampanunod na kin ni Papa. Ket anya ti planom ita, Brad? Mapama na malpas to next period ta. Mapanak ija opisina. Sarakam ni Papam? Wendan. Aramidak dahi ta. Kasanon no si kamanen ti kaungit na? Makamu ditan. Tinapatag. At na maramidak para iti inak. Nanang, saan ko maama sa airtirik nam ha? Mabalin ka di di kalangan rumrumor di ti balay. Ha? Ni, apay ngay apaglan na kanak ko. Para matlaang iti pagsaya atam, nanang.
Ay na anak ko, kasanon nga iti panaglakok ijay tsindaan. Amumot aday jay laeng ti kakaisuna apag sapulak. Isu laeng ti kakaisuna apang gadak. Apangal-alaak iti pagpaadal ko ken ka. Amok, nanang. Ngam mabutengak. Amang ano di mo tumanan amo no sa dino ti pagawidam. Ha? Anya ajak ammo ti pagawitak nga ibagbagam. Anyat panagkunam kanya kanak ko, agkabawan. Nanang, nalipatam ka din tinapasamakan kay di kalman. Rabiin, idi nasarakan da ka. Naimbag, ta tinulungan dak da kapitan. Kandag iti pulis. Ha? Anya ka din day nga ibagbagam lay ka. Ha? Nanang? Kasano kumamot asinapuldak nga ibagbagam. Ay, jak amo ti ibagbagam, anak ko. Anya ti aramidam dito ay. Di mat adda klase mitang nga oras. Papa, oray no ka na yung ibagbagayan na luka. Saan ko binaybayan ti panagadal ko? Vacant period ko ite. Kat, anya ti masapol mo. Apay nga adda ka dito yung opisina. Talaga ka di akay kayat mo? No agladladingit ti inak. Gapo ka di taamom, analabos ti panagayat kan ka ti inak. Kat kay kayat mo mo't napaspasakitan. Anya ka din na ita asasawam, Albert. Agpay sumat, saan ka di? Amom ka di asana nakaturog ni mama. Gapo iti kaawan mo iti balay. Ammom ka di no apay nga inaramit ko ti kasjay. Ammom ka di no anya ti makagapo. No anyaman ti rason mo. Saanen anapatag kanyak. Ngam da ito'y tagdadata kinapod no. Awan ti karbangam amang pasakit iti inak. Anya? Albert! Albert! Di naktalikodan! Di na ko ning kaskaso. Rimwaren dito'y opisina. Senyora, adawag yu iti telepono ni Mrs. De Leon. Saan nyo kanu ngamin asungsong batan ti cellphone nyo? Iso nga imawag iti landline. Ibagam ama kumikumak. Adaas asikaswak. Senyora? Alahan si Mang. Jak pala kayat ti makisarita kadagiti gagayam ko. Kayat ko ti agpanonot. Matungpal, senyora. Apaya di nak maawatan ni Amado. Apaya di na maawatan ti aramidak para iti anak mi. Apaya naglaka para kenkwa na ti agdesisyon nga umadayo. Gapula ang iti panangisakit ko kan ni Albert. Anya ti rumbang aramidak. Siyak ti maipipit iti sitwasyon. Gapo kadagiti agamak. Nanang! Adakon! Nanang! Diyos ko, awan sa manan ni Nanang. Ay, napnapanan namanan. Kita at mandita si Ledna. Ay, adagayam dito yung nakaturog. Kunaklakit din, rimwarmanan. Diyos ko, ninanang langan ti kakaisuna amang patpatib kari ti pakinagam ko. Diyak kayat nga dati daka sa mapasamakan ko na. Iso pa nga asim ko ma. Tadi mo baybay anti inak, Diyos ko. Diyak pulos nakita ti lang ti amak. Tasigon ka ni nanang. Awan ka no ti Serbina. Isuan nila ang nanang ti kakaisuna mga ipatpatag kanya. Kaya't ko asubadan ti amin arigat na kanyak. Ngam amo ka jak tun maaramid da ita. No adadak sa mapasamak kan ko na. Isong agpakpakaasi ak Diyos ko.
Di mo ko mabaybayan ni Nanang. Tarabayam kumaaka na yun. Anya ti inaramid mo, ijay, iho. Sinidir ko ni Papa, Mama. Anya, Jack magustuhan ti inaramid na. Jack magustuhan ti makitkita ka pa nagladladingit mo. Gapukan ko na. Albert, anak. Naimatanga kung tinakaraw pa nagladingit mo idi, Mama. Kat Jackon kahit maulit da iti. Podno. Sa anak pa yan nahustuhan itinakam idi. Ngam amok na niya ti sitwasyon mo, Mama. Albert, anak. Pangasim ko, ma. Diya kaya na pagsaritaan pa'y tinapalabas. Mama. Nalpasan dagiti apagdang. Diakon kaya't alagipan. Kat ipagpakaasik kan ka, Albert. Lipatam matan dayjay. Nanang? Anya ti aramiden? Isimsimpak man dagitoy abote, anak ko. Kas kadadaan a dyaryo. Naimbag lang nga ilako ama inayon para iti pagbayad mo iti pagadalan. Ha? Pudno abasit laeng ti mapaglakwan. Nga makatulong mo't saan ka di anak ko? Uwan, Nanang. Pudno launay dayta. Oray basit la ti mapaglakwan. No maurnong, makatulong. Ket dayta ti kayat ko nga aramiden, anak ko. Nang runa ket dinak meten kayat apaglakwan ijay tiyandaan. Maawatan mo't no apay. Saan ka di, Nanang? Diyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Maawatak, anak. Apay kit din asaan ngay. Iso adi ka madanagan. Tungpalak, tikid daw mo kanyak. Kunak man no awanan ti klase ni Albert. Apay arimor pa'y lang. Ay, Jack amo, senyora. Di nakngarod ingkas kaso itay rimwar. Kasarsaritak ngam di nakmat impangag. Iso adjakon kinasarita, ah? Sa di naman nga tan tinapanan jay anak ko. Amangan numapanlaag palabas iti oras na iti ayan dagiti gagayom na, senyora. Sapay la kumatakas talaang simang. Madanagan ak ngamin. Ah, anya ti pagdanagan nyo? Amkak nga amangan no agaramit kitdi iti saan anasayaat. Anya? Amo ko no anya ti ugali ni Albert. Iso amaputang. Pasensya kan, Albert. Madamati pa nag-sideline ko. Adanas ka na bayadak ijay pagadalan. Amumod dayta. Saan ka di? Pautangan ka langan, Dan. Basta kuyugan na kuma. Lading itag, Albert. Nakarugi akon dito eh. Narigat mo no kalat-latan nga agpakadaak. Amangan no saan na kapagtalkan. Kasta ka di? Wen, Albert. Pasensya ka na talaga. Naladaw ka mo't ngamin nga imawag. Ale? Sana bali lang yun, Dan. Bye. Sige. Apay manan nga taya. Anya man ang tiplan-planuan ni Albert. Kaya't kumitentag diretsyo nga agawid iti balay. Ngamnas ka nalaptak ti pagig. Tapno maamiris ni karidad. At talaga adyak magustuhan ti naramid na. No jak met ngamin naramidan da itoy. Sigurado ang nakarkaron at umangkan ti sangin ni Albert. Kapot ti aramidan ni karidad. Katay tati jak itulong. Sana mabalin ang naturturay kit din ti anak ko. Ngam iti siyak nga amana. Dahito'y langan ti amok apamuspusan. Tapno, anda nagbalangan iti dalan ko. Ti preno! Anya ti mapasamak ni Don Amado iti dayta gundaway. Gagayem, di uliwan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, gaputa saanen a mauray ni Laika asumangpet ti inana.
Kinid daw na nga rod ti tulong dagiti kalugaran na tapno sa pulen da daytoy. Saan damat anapaay ket nakita dati bakit. Nalaos ti panagyaman ni Laika kadagiti ng tulong kenkwana. Iti sa Balya Bangir, madandanagan ni Doña Caridad, gaputam ken na nga amangan no adda madi nga aramiden ni Albert. Ngem imbagamet ni Simang, asaan met siguro nga agaramid iti may kaniwas ti baro. Kabayatan na. Saan latamet amapunas iti panunot ni Don Amado, ti temporaryo nga ipapanaw na iti pagtanganda. Bueno papagayam, denggen nyo ti tuloy ti kabarbaro a nobela tayo anapaulwan. Sadag! Nujakmet ngamin aramidan da itoy. Sigurado anakarkaron at umanggan ti sangin ni Albert. Kapoy ti aramidan ni Caridad. Kat dayta ti jak itulog. Saan amabalin a naturturay kit din ti anak ko, ngem iti siyak nga amana. Daytoy lang di amok apamuspusan. Tapno, ada nagbalangan iti dalan ko. Ti preno! Kabisadok day talugan. Lugan day ta ni Caridad. Anya ti kayat asawan day toy. Ni Albert ti dimsag. Talaga akar-karitan nak day toy ataw. Payman, dumsag akmet. Ikak iti pagnakman ti awanan bain. Anya ti kayat asawan da ito'y nga inaramid mo, ha? Anya ti kayat mo apanagnakan? Kaya't ko lang ay bagakan ka. Diya ko naman nugot ngagladingit manan ni mga. Kapulangan ka. Anya ka din day tangay pagpagam, ha? Agindi di mo ka pa lang, papa. Apay, nalipata mo ti kaday di. Sumardang kan! Pagkasam? Talaga kabailan dakpay na kabilan, papa. Gapot aglablabas kan, Albert. Amin akayat mo. Maipapakay. Ngem apay akasta ka, ha? Sana siya ti tamagan, papa. Damagan iti bagim, no apay mapaspasamak ito ti kastoy. Si kalang ti makasungbat iti dayta sa lutsod mo. Ni Amado. Hello, Amado. Amum ka din anya tinaramid ni Albert. Anya ti kayat mo asawan. Sinanubnak. Makitam ti aramid ni Albert ita, ha? No kumata din ak kinontra iti panang disiplina ken kuana. Saan kuman adimanon iti kastoy ti amin? Anya. Amado, pangaasim ko ma. Saan aday ti oras ti sinnitir? Agawid ka tapno mapagsaritaan tayo ti amin. Agawid ka dito'y balay. Tapno maornos ti amin. Anya tinapasama ka, Mado. Apay kasta tila nga masimangbat. Talaga abastos di anak ko, panyero. Anya ti kayat po asawan. Agasam, tas sinanabnakit din. Sinidernak, may papan iti panagladingit kano di inana. Panag ko na, kumpadre. Sana maurnos ti amin. Nagtultuloy ti kastoy a sitwasyon. Anya ti kayat mo asawan? Kasayatan siguro na agawid ka pailang, kumpadre. Iti kasta. Mapagsaritan nyo ti amin. Diyaka mo, kumpadre. Matikawak. Anya nga agpay so tinapasamag, iho? Apay asinanab mo ti amam. Imbagak lang, nonya ti marikrik nak mama. Imbagak lang kan kuha na nga awan ti karbengan na amang pasakit kan ka. Anya? Saan git din, mama? Awan ti karbengan ni papa amang pasakit manan kan ka.
Anya ka din day tangay bagbagam. Apay aya, kasta kamutan. Uno, apitulay di titawan ko, mama. Yamamukon no kasano ti pan nakapasakit mo. Albert, anak. Nakita kit di tinakaro pa nagsagaba, mama. Kat jak kaya ta maulit pa jay. Nangaro na ita. Takabalan ka mo na protektaran. Aramidag ti amin, mama. Tapno maprotektaran ka. Nga oray pa iti mismo nga amak. Nang, maantan. Nakaidasara kon. Sa anak pa'y amabisin, anak ko. Kan nalawag pa'y matlaang na. Pudno nalawag pa'y nanang. Ngam pasado alas 6 iti malam. Umay katamangantan. Ala, ayabam nga rudan ni tatang mo. Ha? Oh, apay. Ayabamon ni tatang mo tamangan tayo, nanak ko. Nanang, nalipatam ka din ti kanayon maibagbagam kanyak? Diyakon sa pulon ti amak, taawan ti Serbina. Ha? Apay nga itakot kastamot ti bagbagam. Kan may sa, Diyak amo no asino ti amak. Ultimo nagan na, di mo imbagbaga kanyak nanang. Mala, bay amon. Umaykan, mangantan. Ay na, jak laing pagarop amaramid ni Senyorito Albert dayta, Senyora. Isumat lagayam analaos ti danak ko itay, simang. Gayam, adda nga agpayso ti saan anasaya at amapasamag. Kat itinagbaotan pay dagiti agama. Senyora, Kasanupay ang mapagsimpak ida. Lugas jay matan tinapasamag. Anya ti rumbang nga aramidag. panagkunak, Senyora. Kasayaatan no makapagsarita kayo kan ni Senyor. Da kayo adwa ti makaurnos iti amin. Imbagak nga rod kan kwa na nga agawid. Tapno makapagsarita kami. Ngam di mat nagawid. Panagkunayo, Senyora. Sa dino nga ti pagnanaudan itan ni Senyor. Diyak kayat ti agpanunot iti negatibo. Simang. Iso nga ginggat mabalin. Diyak kayat a panunutan. Ti maipapan iti dayta. Aging gaita. Saan pa'y lama punas iti panunot ko ti inaramid ni Albert? Talaga akabalan na ko na sangduan di anak ko. Saan la dayta? Impang tanak pa'y. Adya kon mabalin apasakitan pa'y ti inana. Amado, di ka kadi pa'y lamaturo. Fausto. Diyak ngamin makaturog. Isong adak pa'y lang dito eh. Pasensya ka lang kuman. Anya kalakit din aya. Kinunak matan. Kaslabalay mo matan da ito oy. Nang runak at siyak lang kandang iti babaw ng tiyada dito eh. Ang maguray ka man. Adun tinainom mo ah. Di nagpakadanagan. Kabalak da ito eh. Di ka dilat ta Albert ti pagparpare ko tam. Diyak libak. Aging gaita. Sana mapunas iti panunot ko. Ti naramid na. Pasensya kan, nukalpasan ti sumagmamanungal daw. Santo na asikaso ka, Albert. Patsik amawatan nak. Time bagak mutan king ka, nga dati sideline ko. Tapno makaornongak iti kwarta. Awan ang yaman na, Dan. Okay lang. O anya, kumusta kan ngay? Aging gaita, Brad. Saan pala nasayahan?
Ngamin, di pa ilan nagaw-awid ni Papa. Sa dino ti pagnanaadan ti amam. Diyan ka mo. Nalabit nga itayan ti babae na. Ha? Kasta lakalakakin ka ti panangibagam nga adda ti babae ti amam? Kati sumot ti putno. Albert, iba inam kumamot di amam Amom matabak nang kayo. Amangan no adda ti makangag iti kasta nga ibagbagam. Ket no anya pa'y taramiden da. Amangan no idanon da pa'y ken ni papam. Dan, duwa talang nga da dito. No makadanon ka ni Papa ti na ibagak. Sigurado si ka lang ti pagsuspetsak. Awanin ti sa bali pa'y. Amom asa anak akasta, Albert. No anya tinagsaritaan ta. Amok nga ilimod day ta. Nasayat no kasta Dan. Tano maamuak at tsutsu kamat gayam. Di kan kaya tagayam. Amado, Siya nga rod, Caridad. Agsubli akong dito balay. Numaawat nakpailaeng. apay ko maasaan ngay. Agasawa ta. Sika ti amati ka kayso ng anak ko. Ala, sumra ka. Agyaman na, Caridad. Anya ti kayat mo apay saganak. Napsugak pa'y. Di ka nagtaktak pa'y. Ala, yag mo dagiti imot mo. Taipan ko ije siletta. Siya kun ti mangisimpa, Amado. Simbang putan dito hindi senyor, senyorito. Katanya ti ko na ni Mama. Natural. Naragsakan ni mamam, senyorito. Itay man laeng nga nakitak man na nagisem ni mamam. Nana si Man. Ay, no mabalin. Di mo ko man ibagbaga kadakwada ngay mawaga. Anya, apay kumamat ngay. Basta di mo ni bagbaga. Nana si Man. Sige. Bye. Ay, imbabanan ni tibangir alinya. Ay, jaklatan ibagbaga kada senyor tiya awag ni Albert. Patgak tikid daw ni senyorito. No di mo kayat nga ibaga no sa dino tinagnaudam, bayat ti kaawan mo dito'y balay. Saan ka apilitan, Amado? Tinapatag ita, nagsublikan dito'y balay. Ni Albert. Di pa'y simangpat. Agalas 4 ni Timalem. Ngamawan pailaeng. Di matagpatinggalang iti alas 2 ti klase na ano kasto'y aldaw. Amado, mabalin ka di. Saan kumaday taman hindi pagpungtutam? Laglagi pam kuma, akasubsublim laang dito'y balay. Nagawid takayat ko nga urnusen ti amin. Ket ni Albert ti kang runaan akayat ko ang makasarita. Tinasaya at Amado, agi na nakapay. Di ka di mailiw dito'y balay? Caridad. Alan, agi na nakapay. Tapaisaganak ka ni Simang, ti paboritong amakan. Amom, Albert. Sa balit agparparit na kanyak. Anya ti kahit masawan. Kas lang amin adda ti dakes ang mapasamak iti papananta. Anya ka kadidan. Mabalin ka dadi kag panunot iti kompormila ditan. Mapantalang mo tag-enjoy. Anya ko mga itidaga sa mapasamak. Jakman amo. Ngam italang ang nagdanagak iti kastoy. Nagbalin kan sa amot tinatakrot dan. Apay ngay. Saan ka din nasika ti Dan agayem ko? Nga awan na pulos ti kabutang na. Basta relax ka lang, Brad. Awan ti daga sa mapasamak. Ikarikan ka dayta. Amo umlay ka, anak. Nalaos ti ragsak ko. Ngamin, kamaudyanan na. Agturpos kan. Pudno a sekundarya pa ilaang. Ngam nakaragragsak ako, nanak ko. Panagritnak karod, kat uray ipulang kunti bulod ko abiyag. Nanang, saan ka kumamot nga agsaw iti kasta?
Anak, saksak bayak laeng ti mabalin a mapasamak. Saan tayo atengel ti biag tayo? Anyaman nga oras, posible nga ibabawi ti namarswa ti biag tayo. Iso arumbang lana kasagana tayo, anak. Basta, diyak kaya tikas nga ibagbagam. Pangaasim ko matadimon uliton pa'y tiagsaw iti kasta nanang. Basta daytoy tilaglagi po ang anak ko. Ipatpatag kalaunay. Ket awan to ti makaartapay iti pambatag ko kan ka. Anyat orasan, ngam awan pay lang ni Albert. Anya klase ti panagawid ti estudyante ti kastoy, Caridad. Amado, aday ta ka manan. Nakarkaro ang makaungat ka no isulatan ti pampanunutam. Agam, Panag ko na kasayatan no dimon urayan ni Albert. Hala, agin na nakakit din. Kasaritam to inton bigat. Caridad, Kan maysa. Ang mga no nakarkaro pa'y adi kay agkin naawatan. No kasaritam apama na sumangpat. Isu nga itantan mo lakuman. sige. Patgat tikid daw mo, Caridad. Ngem saan na kayat asawan da itoy, apalubusak latan ti panang panpanoy-noy mo iti anak ta. Amado, Ala, umuna akon iti selekta. Aginana akon. Kapailam ka dito, Albert? Inag, pagtanagan dan. Kampalak ito. Sakpay. Unang bulan. Panag ko na. Kasayatan magamit ka, Albert. Niya kamot dan. Kahit ko pa'y dagin sakit eh. Yung tipagdanaga, ang mga nutikan doon makamaliwan. Sakpay namin di ko na. Ninang ko naman mo, Brad. Kapalag. Nalalayak ko ba yung manil? Kung nakainom mo? Ang nakainom ka lahat. Lamati Ang nabartagan, Brad. Ang mga niya pa di mapasama kayo. At makagapuan ko yung nakarkaro at kinawatan di ama. Brad, mamalil ka din. Jacket at nakamatam. Hindi pa ba? Ala, sige. At lawanan din ba? Lipatan mo, Albert. Aging gaita. Saan pa'y amok punas iti panunot ko tinakunan ni nanang? Mabutbutangak, Diyos ko. Diyak kaya't anasapa ang mapukaw kanyak ni nanang. Diyak ko napuutan ti amak. Awan apulos ti amok may papankan kwa na. No mapukaw ko pa'y ni nanang. Asinon tupay ti pangisagutak iti panagsalukag ko. Agpagpakaasi at Diyos ko. Tarabayam ti inak. Pangaasim ko ma. Kaya't ko pa'y asubadan ti amin arigat na kanyak. Kaya't ko pa'y pagginawaan ni nanang. Pangaasim ko ma, Diyos ko. Agpagpakaasi akan ka. Kaya't ko pa'y makadanay tinabayag ti inang, Diyos ko. Laika na. Rabiin. Apay nga da ka pa'y la dito. Nanang, Agsangsangit ka, anak ko. Apay. Anya ti pagsangsangitam. Istorbo mataytay ti turog. Narnagan ni Caridad. Saklatan ti mang sungbat iti telepono. Natividad's residence, hello. Aniya.
Asino ti mawag kini Don Amado? Apay anak laat daytoy. Gagayem, di uliwayan adenggen ti tuloy ti kabarbaro a nobela tayo a napaulwan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti met direksyon ken musika June Ribotazo. Computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.